Tha taobh an iar na h-Alba air aonan de na h-àiteachan as bòidhche san t-saoghal. Seallaidhean-tìre dreachmhor gun mhilleadh, agus daoine ri obair an fhearainn, mar a tha iad air a bhith o chionn nan ceudan bhliadhnaichean. Tha gnìomhachas a' bhìdh an seo a' fàs, air an suidheachadh measgachadh sònraichte de dhrìtheidean is de dh'eòlas seachad, gus toradh annasach a chruthachadh, a tha air cliù a tharraing air feadh na cruinne. Tha moit is dìcheall dha-rìribh aig daoine an seo, mun a tha iad a' dèanamh. Chan e dìreach obair a th' ann dhaibh, 's e dòigh-beatha a th' ann. Tha an rùn sin soilleir nuair a bhlaiseas tu am biadh. Tha a bhith ag obair le toradh seasmhach ionadail gan spreagadh, gus rudan a dhèanamh ceart, gus biadh a chruthachadh a tha sinn moiteil Albannach a ghabhail air, agus a tha ga riarachadh anns na taighean-bìdh as fheàrr air feadh an t-saoghail. 'S e na daoine annasach seo a chumas sinn ceangailte, 's e coimhearsnachd a th' ann, anns a bheil sinn moiteil a bhith an sàs, agus 's e am biadh iongantach seo a tha sinn cho toilichte a bhith a' riarachadh air aiseagan Chaledonian 'Ic a' Bhruidhinn.